thiaj tau. Ces ib pliag puas pom tuaj na? Pab mus de taum peb. Pab, me me mus de taum peb. Koj tsis ntshai kab koj mus de taum. Tsis ntshai, kab me me aiv xwb. Es tsis ntshai. Mus de, koj tuaj teb koj tuaj nkim dab tsi, nkim sij hawm. Kab twb tsis tom ne. Es kab twb tsis tom. Mus de teb, tsis yog mus de taum. Mus de kua txob ntawd na, tsis muaj kab. Tsuag niam laus tej kam koj tuaj teb lawm. Es kuv twb nyob ne. Es kuv twb nyob nrog koj ne. Tsuag tsuag kuv twb nyob nrog koj, koj mus tod aib kab tom koj. Aib kab khawm koj, aib kab los noj koj lub mis. Koj pem tsev es peb twb ua tsis tau tas ne. Es twg xav koj tuaj no? Hais koj tuaj. Es koj kuj hais tias no kuv tsis mus no xwb mos. Es Daddy nkawd kuj tuaj nkawd, koj kuj txhob tuaj xwb. Es Daddy koj txhob tuaj na. Koj puas hnov? Koj tuaj ib pliag Daddy ua ntev ntev ces koj laj laj tau lawm. Yam koj nyob tsev os. Ok. Nov tsis tuaj, nov pw es. Tsis tuaj. Tsis tuaj kiag. Koj nco nco nov as? Tsis nco. Koj nco ntau nov as. Koj twb tsis siav thuai es. Koj siav. Ces cog lus rau niam laus koj siav khoom. Hais tsis mos. Es koj puas pais mas? Pais los? Ok. Kuv lub tsheb nyob hauv tsev, wb taug kev pais. Wb taug kev pais yom? No. Ces ntawd ces hais Daddy tias wb taug kev pais tsev, vim Daddy nkawd mam no. Koj nrog kuv mus tsev, kuv twb tsis paub tsav tshuaj ne. Es niam laus tsis paub tsav tshuaj, tshuaj loj loj. No, koj tsav ntawd. Es koj kuj pab koj xwb mos. Es koj pab koj tus kheej xwb mos. Es koj tsav wb pais. Es niam laus mam qhia koj. Bye bye lawm. Bye bye.